Nunarput ukkatarineqaleruttorfiani oqartussanit piareersaateqarnissaq kaammattuutigineqareersorlu Nuuk arfininngormat innaallagiaaruteriasaarmat innuttaasut ilaannut annilaajummissutigineqarpoq. Oqarpoq tassami nalingak susoqartoq. Ilimagisinnaasannik sorsuleriarisaatigit taanna eqqaaqqaarpara. Kisianni paasillugu susoqarsimanngitsoq eqqissisimavunga. Allanillu nutaarsiassiissalluta ataasinngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Utoqqarmiut Kangerluarsannguani anorlingaatsiarnera pissutaalluni arfininngornerup unnukkuani Nuuk sarfaaruppoq. Tamannalu Nuummiut ilaannut annilaarnarsimavoq. Nuuk Centeri ualeq manna qaamavoq. Arfininngormallu Nuuk tamarmi. Uatsinnut isersimaaleruttorluta, filminik isiginnaaleruttorluta qamariataarput. Sininnermik nalaani qamissimavoq. Eqqissisimaarlunga fjernsynerlugu silersimagama. Taava iterama uikkama immaqa 5 sekundit qaangiummata qamittoq. Sapinngisaminnik piareersimassasut. Sapaatip akunnera taannarpiaq innuttaasut piareersarnissaat Naalakkersuisut kajumissaarutigereeraallu innaallagiaarunneq pivoq. Oqarpoq tassami nalingak susoqartoq. Ilimagisinnaasannik sorsuleriarisaatigit taanna eqqaaqqaarpara. Soorunami ukua avataani pisorpassuit ilaa Amerikak soorunami. Taakkua ernumaamernarsisinnaagaluarput. Kisianni paasillugu susoqarsimanngitsoq eqqissisimavunga. Nuussuarmi ineqarata. Taava ajunaalernermi kalerrisaarut aallartinneqarami eqqatsinni. Tupattorujussuulluni eqqarsaatikka, soorlu allaqqaanngilara Trump arlaatigut pisoqaleqaaq immaqa. Taamatut eqqarsarpara. Innaallagiaarunneq imermik pilersuinermut oqarasuaatikkullu attaveqaatinut sumiiffinni arlalinniittunut aamma sunniuteqarpoq. Politiit, Nukissiorfiit, KNR Radio, Kommuneqarfik Sermersoorlu pisumut malinnaatitsipput. Isersimaqatima ilama misissuteqattaarpaat. Uanga eqqissisimaniarsarissavaarama aamma ernumanera tikimmanga. Tassa ilama misissorpaat toqqissisaallutillu. Qujanartumik ernerassianerpoq. Nukissiorfiinngooq ajutoorsinallutik ikkussissimassavat tassunga Nanorooq taasivimmiinnut. Taava eqqissiallappoq. Nalunaaqutaq ullaassakkut tallimanut qiteqquttoq Nuup innaallagiamik tamakkiisumik pilersorneqalertoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Facebookerinnginnamaluunniit meeqqama kalerrittarama ingerlaannaq tamakkoqarusunnginnama. Immaqa suli paasissutissiinerusinnaapput qamittuulernermi ilaa soorlu qamittuulaalerpugut imaluunniit soorlu tamakkuninnga sillimaffigisareerlugu. Inuit aamma uivinnginniassammata. Paasissutissaqattaarnera ajorinngitakka sukkangivakka eqqissisimanarpullu aamma. Taamallu pisoqaqqerataqartoqarsinnaanissaanut ilaat piareersassamaarput. Tassa piareersaatitsatsinnut eqqartuivugut suut amigaatiginerlugit. Qanormaanna. Ilimasinnginnama piareeqqanngitsoorput. Siornatigut misilereernikuugatsigu soorlu iga ulikkaarlugit spandit. Tassa qamittooqqanissaanut piareersarluarsimasorujuk. Ja, ja, sungiusimareerparput taanna. Apeqqutaavoq unnuanersoq, ila unnuaq. Naamik. Aana piareersartarpoq. Uanga trallalaaginnarlugu. Nuummi Sipisaq Avannarlermi Tusassimilu unnugu nalunaaqutaq 10-niit aqqarngup-qeqqata tungaanut pilersaarutaasumik suliaqartoqarnissaa peqqutaalluni kallerup inneranik pilersuineq kipisaqattaassasoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Sammisamiiginnassaagut. Nuuk innaallagiaarummat Nukissiorfinneersut 20-t missaanniittut ulappussimapput. Qamittoornermullu pissutaasoq paasineqareeraluartoq maanna qanimut misissuisoqartoq Nukissiorfinni pisortaq oqarpoq. Una qamittoornitsinni immaqa pissutaavoq kortslutningi. Taanna imaat kaapilip innaallagissap aqqutaa Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaninngaanniit Nuummut aqqutaani kortsluttertoqarami. Taanna taamaattumik imaat Nuuk qamittoorpoq. Qamittooqqissinnaassuugut. Tassa una ima oqaatigisarpara neriorsuutigisinnaanngilara qamittooqqinngitsoornissaa, taanna soorlu sumiluunniit taanna nalaanneqarsinnaavoq, imaat ukua innaallagissap aqqutai silaannarmiipput taavalu taakkua soorlu anorlertillugu aamma tamakkua misigineqarsinnaallutik. Aamma siorna Qaqortumi Kujataani anorersuartillugu aamma qamittoortoqarnikuuvoq aamma taamannak. Taava naatsorsuutigaarput una imaluunniit massakkut misissorneqarpoq sumiunersoq, taava arlaannik takusassaqarnersoq. Imaat anorlernerup tungaatigut kortslutning sumiissimanersoq. Tassa suli misissorparsi? Ullumikkut sulisuvut imaat paasiniaallutik Air Greenlandi imaat ilagalugu misissuipput, taava annertunerusumik aamma paasissutissiiumaarput arlaannik susoqarsimanersoq. Imaluunniit aaqqissugassaqassanersoq. Qamittoornerup kingorna Facebookikkut nalunaaruteqapalluppusi. Kisianni innuttaasut tamarmik Facebookeqanngimmata, tullissaani qanoq isiussamaarpisi? Tassa una ima upalungaarsimanermut suliavut aamma una ima attaveqaqatigiinnermut tunngasut aamma inerisartuaannarpugut, soorlu una massakkut Facebookimi siullermik nalunaaruteqarpugut, taavalu kingornatigut nittartakkatsinni nalunaaruteqarneq ingerlalerluni. Taakkua aamma nikingalaarsimapput siullermik nalunaaruteqarnitsinni, kisiannili unnuap ingerlanerani ataatsikkupajaaq nalunaaruteqarnerit ingerlalerlutik uagut nittartagarput taavalu Facebookimi. Taava aamma taassuma ilutigisaanik KNR-i iluaqutigalugu aamma nalunaarutivut KNR Radiokkut nalunaarutigeqattaalerput unnuup ingerlanerani. Soorunami pitsanngorsaateqartuaannarpoq, taava aamma una pisoq pillugu qanoq pitsanngorsaasinnaavagut taanna suliniutigisuaannarparput. Qanoq paasissutissiineq aamma pitsanngorsarsinnaavarput uagut Nukissiorfinninngaanniit. Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanermut aqutsisoqarfimmi ilaasarpugut pisariaqartillugu. Taava assigiinngitsut suleqatigisarpugut. Kisianni qamittoortoqartillugu attavigisarpugut politiit, Tusassi, taavalu napparsimmaveqarfiit. Taakku assigiinngitsut aamma attavigineqartarput. Tassa nunarput ukkatarineqaleruttorfiani innuttaasut ernumanerat paasilluarsinnaavisiuk? Paasilluarsinnaavakka. Taava kisianni uagut Nukissiorfinninngaanniit suliniutigisuaannarparput imaat patajaatsumik pilersuinissaq, taamaattumik una qamittoortoqartillugu nødelværki ikittarpoq. Taavalu immaqa una oqaatigilaarsinnaavara aamma sivisusinnaasarmat, soorlu arfininngormat kingullermik qamittoornerminngaanniit 4 tiimi Nuup tamarmi ikinnissaa ingerlavoq. Taamaattumik imaat soorlu nødelværkeqarpugut generatorit, taava Nuuk ikikkiartuaarusaartussaavarput annikittukkaarlugu. Ataatsikkut tamaat ikinneqarsinnaanngilaq, taava annikittukkaarlugu ikikkiartuaarneqartariaqarpoq. Nuuk taama aamma ima angissusaa angitigisoq. Nukissiorfiit suligasuarmata sulilluarmatalu nersorusuppakka, nukissiuutinut naalakkersuisoq Naja H. Nathanielsen oqarpoq. Pilersuinermut aqqutip ajoqutaa paasineqajaarmat innuttaasunullu paasissutissiineq piaartumik pimmat oqartussaasut Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanissamut ataatsimiititaliaq matumami sulisinneqassanngitsoq aalajangeraat nukissiuutinut naalakkersuisoqarfik ullumi nalunaaruteqarpoq. Nuummi Kangerlussuarmilu sumiiffiit sakkutooqarfiugallartussat Kalaallit Nunaanni Politiinit nalunaarutigineqarput. Kangerlussuarmi 3,5 kilometerit missaani ungasitsigisumi sakkutuut atortuinut toqqorsivittut atulernissaannut atatillugu maani aappaluttumik ungaluneqarsimasumi tallimanngormat assersuisoqarpoq. Maani Nuummi umiarsualivimmi talittarfik 55-imi assimi uani aappaluttumik ungaluneqarsimasumi ullumi ataasinngornermi assersuisoqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassani ilaatigut akunnittarfik inissisimassalluni. Sumiiffinni nakkutilliisoqaannavissaaq, susassaqanngitsullu sumiiffimmut iseqqusaassanngillat. Isumannaallisaaneq sumiiffillu qajassuunneqarput. Aammalu allagartat assersuinerillu pingaarutillit napparneqarput. Angallattunut pisuinnarnullu ilitsersuutissatut politiit taama nalunaaruteqarput. USA-p naalagaaffeqatigiinnermilu pissutsit suli ilungersunartumiikkaluartut oqaloqatigiinnerit aqqutissiuunneqartut isumaqatigiissuteqarusunnerlu oqaatigiuaannarsimallugu ministeriuneq oqarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip tallimanngormat Nuummiillatsiarnera tusagassiortorpassuit nunanit tamalaaneersut malinnaaffigaat. USA-p naalagaaffeqatigiinnerullu akornanni pissutsit ministeriunerup suli ilungersunartumiinneqarpai. Ja, vi er stadigvæk i en alvorlig situation, men Suli pissutsini ilungersunartumiippugut. Maannali Amerikamiut peqatigalugit aqqummi misilittassatsinnik aqqutissaqalerpugut. Isumaqatigiissuteqarusulluta oqaatigiuaannarnikuuarput. Tamannalu ullumi Nuummi ataatsimiissutigaarput. Ministeriunerup naalakkersuisut siulittaasuat ataatsimeeqatigeereerlugu kisimiilluni tusagassiortunik tallimanngormat katersortitsivoq. Ataatsimoortoqarneralu naqissuserpaa. Vi er helt enige. Isumaqatigiilluinnarpugut, tamannalu tamatsinnut pingaaruteqarpoq. Isumaqarpungalu tamanna aamma nunap inuinut, Inatsisartuinut, naalakkersuisuinullu pingaaruteqarluinnartoq. Aap, Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni alloraassaaqatigiinnissaq ataatsimoornissarlu. USA-p Danmarkillu akornanni illersornissamut isumaqatigiissut qanoq allanngortinniarneqarnersoq nunatsinnilu aatsitassat qaqqutigoortut pillugit USA-mik oqaloqateqarnissaq qanoq kinguneqassangatinneraa Mette Frederiksenip maanna oqaaseqarfigisinnaannginnerarpai. Oqaloqatigiittoqalerneralu naammagisimaarnerarpaa. De næste skridt er jo, at nu påbegynder vi så drøftelser. Maanna nalinginnaasumik atorfilittatigut politikkikkullu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqalernissaat alloriarnissami tullinnguuppoq. Tamassumalu sumut ingerlatissaneraatigut takussavarput. Naalagaaffeqatigiinnerullu pissanganartorsiorfiusumiinnerani danskit inuiannut kalaallinut tapersersuinerat takutinniarlugu tallimanngormat nunatsinniinneqarpoq. Jeg kan jo godt mærke, hvor svært det her er for den grønlandske befolkning. Pisut kalaallinut innuttaasunut qanoq ajornakusoortiginersut malugisinnaalluarpara. Inuit amerlasuut assigiinngitsut ullumi oqaloqatigaakka. Tamarmillu assigiimmik oqaaseqarput. Neriuutigaaralu Danmarkip Kalaallit Nunaannut paatsuugassaanngitsumik uummammit pisumik tapersersuinera kalaallit tamarmik malugissagaat. Ministeriuneq Mette Frederiksen tallimanngormat aqqaninngoriitsiartoq Nuummut tikippoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen ataatsimeeqatigereeramiuk tallimat qeqqanut tusagassiortunik katersuutsitsereerluni Danmarkimut uterpoq. Maligassiuisut show KNR TV-kkut toqqaannartumik ippassaq aallakaatinneqarpoq. Tassani 2025-mi nunatsinni timersornerup silarsuaani angusarissaartut sunniuteqarluarsimasullu nersorniarneqarput. Isiginnaartut maanilu isersimasut tamassi tikilluakuttooritsi. Maligassiuisut showimi saqqummiisut naatsumik tikilluaqqusareermata erinarsoqatigiit Uummatip nipaa inuiattut erinarsuuterput atorpaat. Inuiattut erinarsuut atorneqareermat timersornermut naalakkersuisup Nivi Olsenip nersornaasiineq siulleq saqqummiuppaa. Ukiumi sungiusaallammanngorpoq Hansinannguaq Siegstad, I-69, Ilulissat. Sungiusaasullammattut toqqagaasoq nersorniarneqareermat taekwondomi tullerlutik takutitsisoqarpoq. Malitsigisaanik qaffasissumik timersornermi takutitsilluarnerpaatut toqqagaasoq saqqummiunneqarpoq. Qaffasissumi timersornermi takutitsilluarnerpaatut nersornaat 2025-mi uunga tunniunneqassooq. EM Taekwondomi tullimi bronzennikuuvoq Lars Lennart Abelsen. 2004-mi Sisimiuni taamaalillutik nuannarilerlugu tassa aallartarisimallunga. Timersuut. Lars Lennart Abelsen najussinnaanngimmat qatanngutaa Larsi sinnerlugu najuuppoq, toqqagaaneranullu atatillugu pissai tiguai. Taassuma kingorna nipilersortunik akunniliisoqareermat timersoqatigiit kattuffianni siulittaasup aqutsisuullammattut toqqagaasoq saqqummiuppaa. Ukiumi aqutsisuullammak toqqarneqartoq tassaavoq Anni Damgaard, B-67 Badminton Nuuk. Jeg vil bare gerne sige tak til alle de mennesker, jeg gennem alle de her år har arbejdet sammen med. Ineriartornissamut piareersimalluartumut nersornaat tassalu Faxe Kondip nersornaataa tulliullugu tunniunneqarpoq. Maannalu ukioq manna inuusuttoq ineriartorusuttoq pillugu nersornaammik tigusisussaq nalunaarutigissavara. Taannaavorlu 17-inik ukiulik Maniitsumeersoq Peter Davidsen. Peter Davidsen Maniitsumi sungiusaasuullunilu meeqqanut sammisaqartitseqataasarpoq. Taakku saniatigut aamma timersoqatigiiffimmi siulersuisuni suleqataasarluni. Timersoqatigiiffimmi siulittaasumit, sunngiffimmi pisortamit qanimullu suleqatigisartagaata tamarmik Peter Davidsen nersualaarlugu oqaasissaqarput. Piukkunnaatilinnut ineriartortitsinermut nersornaat aamma tunniunneqarpoq. Taanna Patrick O. Frederiksenimut aamma Nick Reimerimut tunniunneqarpoq. Naggataatigullu timersullammak aamma toqqarneqarluni. Timersullammak 2025. Unammisartuuvoq Nuuk Shotokan Karate-do Nuuk, Lisi Ottosen. Maligassiuisut show isiginnaarsimanngikkaanni YouTubemi KNR-ip kanaliani isiginnaarneqarsinnaavoq. TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisilu.